Shino shisitsa shekhabili mumakhuwa kefe keshalelo nilosela khukhwakanila womumasabo omulayi wakhala okhwilindila khuna khalondo ino khukhwama khukatandikha paka nga nikhukakamisa shekhabili kamakhuwa ukhwama ibulafu we linambo chimikhuluro ichakhala mwinambo lye Rwanda sukanikhila sawa tsibafiye batabuye shitondo shitwani 30 babufu tsingo tsibira bitondo birano nitso tsitseyewele ni kametsi kano akasalasala mu bisisa bya Burawa mwinambo lye Rwanda kakhune bikali imberanga nili weneyo. Babekhali mwinambo lye Rwanda isukanikhila sawatsi bali mu masika lufanyuma lwe bakano abawe abafira mu mikhururo sawatsi batabuye shitondo shwani 30 babufu ukhwama mu bisitsa bya Burawa. Gavumenti iyebwene yesukanikhila sawatsi ishibala babandu bafiye atulani khubalabalamo ibindu ibyonakisiwile khubonanga basasula babene bano bakhupilisile abandu bosi bali munjinji atulani mu bifo binya byangwisa kametsi khubikhilila ukhwisyendawo lufanyuma lwe tsintsitsi itsamayo tseya tsingo tsa Burawa atulani kimikhosi sukanikhila sawatsi mu bisitsa byo ibiliyo tawe bino khufura byaba ibukwanyanga we linambo lye Rwanda mu bisitsa bilwanile ni Lake Kivu sukanikhila sawatsi tsingo tsibira tsingumi tsirano ni shitono shitwani tsetsonakisiwile atwani tsitsindi tsitabula tsingumi tsibili ni bitondo birano nitso itsonakisiwilekho khachekhe. Gavumenti ibweneyo sawatsi ikhurengekharengekha khuwa buli munyarwanda chimitwalo 10 chebweneyo khuba yetakho ukhwirusa mumbera ino atayani khuyetakho khusikha bakanwa bawe babafilile mu mikhuluro chino. Shibinabi khulwembera yatabula khubandu be mwinambo lye Rwanda nafe khushebwila nabi imbera ino yaba mushirimba shembale umwesi kwe shinane kusabe khuli sawatsi abekhali bweneyo nga babona kamakhuwa kano iliwo shesi beka khukhwisyendayo mu bifo byesi mwibasa muri kametsi kakhabalumbeyo atwani bifo bikhali bilayi tawe nga byokhwabireyekho abundulo mukebye chiminyawo balayi bashindya khuna khalondo yebwamanyanga mu masindano Kambale District 4th Division League chiminyawo chilemo lunakhu lwesha lero era mushirimba shembale ibereyo kumupira akari wa UCU FC nga ikhwinya ya Elgon Stars FC mu Mbale State Stadium. UCU tiye mu mwinyawo kuno ngeri mushifo shekhabili khushimeza sheka masindano kano ni buboneo kama 78 mu mipira kama 28 ate Elgon Stars FC isiye umwinyawo kuno ngeri mushifo sheri 12. Joseph Mukholi ali ni bikali. Mumakhuwa kebye chiminyawo lunakhu lweshalelo alikhwananiyo ni kumpira kwa Mbale District 4th Division ukwama khubailu lunakhu lweshalelo mumpira ukwama khunyayi wakari we timu ya UCU namwe Uganda Christian University lusacha lwembale atwela ni timu ya Elgon Stars kwama khula khuntsakamo ngetimu ya UCU yapila Elgon Stars goal tsamakhuba tsibili khubusa tsigol tsino tsibili tsitsile mushinza shinyoyo she kumpira kuno ukhwama esi Mafabi Ezekiel mudachika 10 ni dakika 15. Alichimanisa shiri timu ya UCU yongera okhwikumisila mu bifo binyowa byangachi nga arili mufo sha khabili nga ndwela khu timu itsili ni habi yekamani khubiramo khutsa khwinya chimpira chikhakhalewo tsitimu tsikhengile mu Eastern Regional League lituli lya Bukedi. Shebulilori Mbale District 4th Division ini tsitimu 17 nga tsitimu tsitaru tsirangilila niye tsitsa khuminyawo chino chekhukhalawo abengira mu Eastern Regional League nende tsitimu tsisembasi tsihabe nga tsikhaliwakho tsikobole mwituli lya 5th Division. Itimu ishirangilila lituli lino niye Score. Olwechiminyawo Joseph Mukholi telefaine bwamanyanga. Khwasimye nabi kuka Joseph Mukholi khulwebye chiminyawo khekhubone lunikha lwe bamasaba. Yes, wenayo nakhusheselekho umuboni naberenge ngobola lundi nomumasaba shimatsamatsa balomatsa bari shinanga bali khukana khubirisawo inganikha ilimo kamakhulu kapilo wakasungu kaba kamakhuwa wewe khunaloma khuri indikha yino yamanyisatsa keri ne notandikhawo buwangafu manya oruba olikho bwitandikhila wamwene khwatelatsaka khukhola bindu nga khwakhumanya khuri lukana byesi khuli khukhola aburangisiwo binakhukobolela fabene tawe. So awene ano mumasaba wikhala shimatsamatsa waloma ari wene nyola watandikhilewo kumutawana kwositsana uba wetandikhiyewo wamwene. Lwekhubanga nosuta lutalo waluyirawo omulilwana usubila omulilwana khubanga khwakanila nitsitsekho ta neana khwakanila ni lutalo. So abwenewo mumasaba waloma ari kapile uwakasumba weno otandikha kamaya era mwene oli nikhukhimale khubanga waloma bari kamaya kasilisa kamaya. Nashiryo omuboni omulayi nga nobekho shesi wikamo ngabokana bulayi khola bulayi ngabokana bubi khola bubi kapilo wakasunga. Muryo bamasaba bashilindila khuna khalondo ye bwamanyanga nilosela khubapilisa ukhwiyongela ukhwingira mukhenya ukhe khwifurira itiketi tsa ukhwingisa mukaloli kanivo itsa khuba khuna khulwe khusabiti uno nga tsina khutse kumwesi musafu khu Uma Showgrounds ilugogo. Kamakhuwa kefe keshelo kachenda ukhwamala baraza paka wala khasesaba khwimayisa shiuna khulwe kumukambani lundi ngabyano khubatabusa khonga ni habe byachendele. Sederi kwenani mukone bulayi.